Ukhamaw jichhüru purt'aniwaytan aksa Walata Chico. Ñasa jisk'a Walata tuqiru, jupanakawa amt'asipxi aka phisqa mara yuriwipa. Refundación jupanakaxa, kunatima khaya 2018 jichhürjama katuqt'awapxi personería jurídica khaysa gobierno departamental de La Paz tuqita. Sankarakiwa jilata niyasa purt'aniwaytanwa Hilari, jilata Rubén Hilari, jay ukan markaparuwa purt'aniwaytan. Aka markasana kunjamsa qamasiptana, kunjamsa mayist'asiñasaraki, kunjamsa aka marka irptirinakarusa wayt'añasa comunidad Walata Chikjama. Ukhamarakiwa purt'asinipki autoridades, khaysa Q'uani Walata, uksatpachsa, ukapachparaki COTB, jupanakasa purt'asinipkaraki, khitinakarus jiskt'apxätamxa, jilanak kullakanaka jayst'awayapxäta, taqi chuymampi, ukhamata, Walata Chico, ukaxa uñt'atañapataki. Jani aka La Pazanaki, jani aka Bolivianaki, jan cosasti uraqpachana. Ay ukhamatwa jawillt'añäni jichhaxa jilata José, khitinakarusä. De esta manera también vamos a dar la bienvenida a nuestro hermano Rolando del canal COTV. Un fuerte aplauso, por favor. Hermano Rolando, bienvenido a la comunidad originaria de Nueva Walata Chico. Bien, un poquito más enfatizando, dice, de esta manera los tres walatas son familias que desarrollaron la capacidad de elaborar estos instrumentos de viento. Además, con estos instrumentos componen la música andina con melodía, armonía y con otras características musicales. Por otro lado, las mujeres en la comunidad desarrollaron otra habilidad, aparte de ser tejedoras, en la medicina natural a través de las hierbas del sector. Las mujeres en muchas familias hasta hoy llevan este conocimiento en los puestos de la ciudad de La Paz, El Alto, principalmente. Wawanakamax arumtaniksmawa, inti tata, phaxsi mama, warawaranakamax chuymax qhanatatayapxstuwa, Tupac Katari, Bartolina Sisa, ch'amamay churapxitaya, Qullasuyu markar qhispiyañataki, Pachamama, Pachamama, jani khachamti, aymar wawanakamax kukaynal mamampiw yupaychanipxama, yuspajara. Un fuerte aplauso para los estudiantes de la escuelita Walata Chico. Ya tenemos grandes poetas. Es preciso que la educación sea lo primordial en nuestra comunidad. Hermanos, waliki jumanakaxa purt'aniptaxa, hermanos. A ver, hermanos de la prensa nacional, internacional, tenía la oportunidad de conocerlo a través de las pantallas pequeñas nomás. Pero bienvenido, hermano. Felicidades. Hermanos, hermanas o hermanos deportistas jóvenes, que ustedes agrandecen a esta comunidad con el deporte. Hermanos, es una oportunidad de venir a saludarles y agradecerles primero. Jichhüru jikxatastana aka comunidad Walata Chico, subcentral Walata Unificada sataxayaniti. Entonces, hermanos, nayax mayt'awayañ munapxsmawa jumanakaxa taqinisa a través de nuestras autoridades, mayallt'at sarantaña. A veces maymar khurimaranaka mayjakjamakiw jiwaskamas uñch'ukisañ lluqtañ munxa utjänancha. Entonces, ukanakas armañarakiw. Entonces, jiwasa yanapt'asikiñäni, mayallt'at sarantakiñäni, ukhamat kuna alcalde tuqiruch kuna proyectonakas mayt'añaspa, ukhamarakas mayt'arakiñäni. Ukapachparak aka gobernación tuqinsa, hermanos, hermanas, felicidades. Waynanak akat kusat sarantayasipkakim. Jach'añchasa aka comunidad, hermanos. Felicidades, ña phisqa mara amtawayapxta, pero jani phisqa marakïkitix, wala jaya mara sarawisaxnicha, pero jumanakax kunatix legalmente utt'awayapxta o refundación lurt'awayapxatäta, ukat chax phisqa mar sapxta. Wali jaya maranitan aymaranakax, ¿no es cierto? Hermanos, mayampi, mil felicidades, un abrazo grande, wakisispanwa, si nuestras autoridades primer chiqat awist'istaspan, mä reconocimientos wakisispan, hermano, pero inacha jupanakampiw parlakipt'awayapxä, uksa qhipak, aunque qhipakis purt'aniñan. Wakisispan, hermanos. Un reconocimiento aka gobernación tuqit o asamblea departamental tuqit aka comunidad. Pero, hermanos, autoridad aruskipt'añäniwa, ukhamanak logranñäni uksa tuqi. Hermanos, jallalla Walata Chico. Jallalla provincia Omasuyos. Gracias, queridos hermanos, hermanas. Jallalla jilata Angelino, jupaxa mä comunario Walata Unificada, yatipxayätat jach'a walat'atatapa, jilanaka kullakanaka. Jupaxa jach'a walat'atwa asambleísta, ukhama puri. ¿No? Ukat kunjamti arst'asiwayapkistu, con toda confianza, ¿no? Mä jila, mä jilarjama juparux purt'apxañäni, ¿no? Kimspach walat'ata, tumpt'iri, arunt'irikisa, ¿no? Uka juparuxa qamas churani, kamsnasa juk'amp ch'amanchani, ukhamata jupaxa aka departamento de La Paz, aka La Paz Chuqiyapu suyu, ukana juk'ampi aksana, uksana irptañapataki. Ukhamaraki jiwaspachaxa, ukhamatakwa apnaqasipxarakiñäni, jilanaka, kullakanaka, wayn tawaqunakaru ch'amañcht'awayapta. ¿No? ¿Dónde están los jóvenes, jilata José? Es así, hay que darle valor a todos los jóvenes, señoritas, quienes están forjándose con la educación en estos días, porque es preciso y necesario tener conocimiento y también mostrarse, por otro lado, con una identidad como aymaras, que somos intelectuales. Por lo tanto, también quiero aún resaltar, desde tiempos remotos, las familias de este ayllu subsisten de la agricultura, ganadería y de generación en generación son constructores y recreadores de instrumentos de viento andino, donde las familias heredaron a pulir y a mejorar variedad de instrumentos, consiguiendo los materiales primas desde lugares muy lejanos, desde los valles subtrópicos y trópicos. Es por eso que somos reconocidos un sector de fabricantes de instrumentos nativos de viento. A tal razón, nosotros vamos a seguir demostrando que sí tenemos una identidad, que sí somos aymaras, que sí tenemos científicos, tenemos médicos ancestrales. Por lo tanto, vamos a seguir con el programa preparado. Va a ser a muchas personas quienes han presentado la documentación para certificados de competencia. Para ello damos lugar al señor Rubén Hilari. Bien, licencianakamampiya, hermano asambleísta, hermanos autoridades originarias, agrarias, ukhamaraki jilanaka, kullakanaka, jumanakasa yanapt'ataski khaysa Ministerio de Educación, asesor ukhama, ¿no? Ukatwa kawnir jilatix puraniñapäkana, jilata Edwin Miranda, jupaxa Santa Cruzatwa masüru purisinkpacha, inas chika arumanak purisinkchi, ukatwa jani purinkiti, anchhichhitana puriniñapänawa. A ver, mäk'it amuyt'ayawayapxäma, kunasa aka, kunata inasa aka sistema plurinacional. Jichhüruxa, jilanaka, kullakanaka, 80, 80 beneficiarios, ukha jila kullakanakawa aka walät'ana, aka certificado, ¿no? Equivalente a técnico básico. Ukhamwa ministroni, ministro, profesor Adrián Rubén Quelca Tarqui, ukhamaraki viceministra Sandra Cristina Cruz Nina, ukapachparaki director nacional Edwin Miranda Quinta, ukanakana firmxat'ata, katuqt'asiwayapxani. Kunawsatix nayrür tantachäwina jilata José jupanakampiw aruskipt'atäskäna, pero aniversariotak ak yant'snasti, apsnasti sasa. Walipunispawa sasinwa satäskäna. Jichhürux jilanaka kullakanaka, katuqt'asipxaniwa 80 hermanos y hermanas, kunaymana yatiñanakapatwa jupanakaxa khaysa warisat'ana arst'awayapxi, ¿no? Profesoranakarusa, khitinakatixa catedráticos, evaluadores, jupanakas ukanxa puriniwayapxi, ¿no? Jupanakaru uñacht'awayapxi, nanakax akhama, akhama, yapuchañ yatipta. Amtasiptaxa hermanas, autoridades, hermanos, autoridades, ¿no? Warisat'an, ¿no? No, kamsasa siskt'astux, ¿no? Liqi liq uñch'ukisiptati siya. Liqi liq k'awnax chiqt'askiti. ¿No? Agoston, ¿no? Hermanonakaxa sawayixa, agoston nanakax qala uñapta, juriti janich juriki, suma maraniti janich suma maräkani. Hermanos, hermanas, nayas jichhakiwa akatxa yatta, jani yatkayäti utjatapa, ¿no? Aka gobiernoxa 2008 uka maratpachwa churatayna aka título técnico básico ukhama, taqi khitinakatix yatipki, sawuña, uywa uywaña, yapu yapuchaña, ukhamaraki aka k'ullu khituñsa, qullanak lurañsa, phusañanak lurañsa, ¿no? Ukhamarak phayañanaka, kawkinkis gastrónomo, kaysankaski mä phayirsi aka comunidadan utjarakiya, barman. Jichhüruxa jupaxa aka certificado katuqt'asiwayani. Kawkunataki, jichhax jefeparuxa sanipï, hermanos, nayaxa wali sat'anxa, uñacht'ayaniwaytwa, kuntix yattxa jichhakamaxa uka saniwa. Akax certificadoxaxa, ¿no? Territorio nacional, kawkharuy purchita, Pandonkchita, Santa Cruzankchita, jumaxa aka certificadompixa, ¿no? Juk'ampis waynanaka puripxaspawa, ¿no? Akampi, aka certificadompi, ¿no? Nayax ak lurañ yatiraktwa sasina, ¿no? Hermanos, hermanas, número de serie, ¿no? Taqi phuqhataniwa, sello de seguridad, ¿no? Ukhamaraki sutinap sutipani, janiw fácil falsificatäkaspati. 150 ukhanixaya, taqpachanixa, listan utjäna, hermanos, amtasipachata waljaninaka. Pero yaqhipanakaxa, por motivos de trabajo, janiw wali sat'ar puriniwayapxiti. No, janiwa, ukat satakiskan achikt'atänawa uka direccionanxa, firmirikisay purt'anippan sasina, ¿no? Pero yaqhipanakax purt'anipxi, yaqhipanakax janipuniw purt'anxapxiti, ¿no? Ukat ukaxa segunda fase, ukaruwa sarani, sasawa sataski, hermanos, hermanas, ¿no? Yatipxañasataki. Eso, hermanos, katuqt'añäni, jilanakaru purt'asinipki. Kawkhatas jilata José. De esta manera, damos la bienvenida a las autoridades del municipio de Achacachi. Nakatixa qura aljirinakataki jani resolución utjkataynati. Qura aljirinakatakixa, uka, kamsatasa parteros, qaqurinaka, yaqhipanakax sapxi qhaqhantirinaka sasa, ¿no? Mä tío ukan parlix, ¿no? Kayu qhaqsatanak, uka qhaqhantañaw, sí, ¿no? Uka qullirinakatakixa, resolución ukaxa mayitaniwa, ¿no? Amt'asiñataki. Maysatxa, hermanos, kunawsati qillqthapt'apkayätxa, akan phuqhacht'aki, tío Bernabé, akankas inasa, ¿no? Tío Bernabé Mamani, jupa kamsasas katuqt'itux, Rubén, kunarak akasti, sí, ¿no? Kunatakisa, títulotakiwa, sayistxa. Titulotaki, saysa, ¿no? Jichhax, sí, tío, jumanakax uywa uywaña, ukhamay yatistxa, ¿no? Ukham yatisipstaxay, ukataki, tío, saysa. Ah, sí, amuyt'ix, ¿no? Jichhax, ukhamax, titulonikit wak awatxañäni, sí. Ukat naya amuyt'araktayas. Ukhamaw tío, jistayas. Santa Cruzanxa, khuchxa, titulumpiwa uywapxi. Santa Cruzanxa, wallpxa, titulumpiwa uywapxi. Jiwasas kunatsan wak awatiñan titulumpixa sataw jilanak kullakanaka. Wakiskirït ukax janicha tíos, tías. ¿No? Hermanos, hermanas, jiwasanakaxa, kunjamtixa, tío Rodolfos, ¿no? Autoridadnakas qhanañcht'asiwayta. Janiwa minusäktansa, jilirïkaraktansa, yatiñat sipanxa. Sapa maynipuniwa, yatiñanïtätäna, aka taypinxa. Janiw nayas sapkirisma, nayax wali jach'a yatiñanipunït, jumaxa, tío, tía, joven, joven. Por ejemplo, musiconakaxa, music phusañ wali suma yatipxi. Naruti anchhit jach'a tayka aykatitanixa. Jani jach'uñ atkätixa. Aplazasit janicha, hermanos. Ukhamätanwa. Tiyunaka, tiyanaka. Aka título katuqt'asiwaya. En primer lugar, felicitar a la comunidad, una comunidad con mucha historia, con mucha trayectoria en el ámbito cultural aymara como tal. Saludar a las autoridades presentes y quiero hacer la entrega al asambleísta departamental para que a un futuro no muy lejano usted pueda hacer realidad y apoyar el tema de promocionar y promover el turismo dentro de las comunidades, dentro de las 20 provincias, y cómo no, para Walata Chico. No podemos estar estáticos, siempre percibiendo recursos económicos del petróleo y nada por el estilo. Esos son recursos no renovables, ¿no? Entonces tenemos que pensar en dinamizar la economía de las comunidades indígenas. Entonces el turismo es un canal para canalizar este tema de la economía, para que de esta manera las futuras generaciones no migren a las ciudades. Entonces, le hacemos entrega de este artículo científico que con mucho cariño nosotros hemos escrito y para que usted tal vez se pueda sentir motivado y dentro de las comunidades se pueda promover el turismo comunitario. Muchas gracias y felicidades. Hermanos, kamsañs muni akaxa, aka pani waynaxa, aka revista libronwa qillqapxi Walata Chico, turismo tuqita. Kusiskañat, janich, jilanak kullakanaka? T'aqllipt'añäni uka pani, jilata Carlos, jumaraki kullaka Ruth, jupanakataki. Anchhita luqt'asipki mä carta qillqata, aka comunidadanxa, kimspach walat'anxa, akankaski Walata Unificada, mä declaración departamental tuqit luqtaniñapataki, mä resolución, patrimonio cultural, ukhama uñt'atañapataki aka walat'anakaxa. Uka pachparaki khä pan luqt'apkixa, ukanwa qillqtat uñstxi, Walata Chico ukhata. Jallalla jilanaka, kullakanaka. Aquí el señor licenciado Percy Condori, hermano querido, un amigo, autoridades, también los músicos auténticos de Walata Chico, taqpacha autoridades, nanakawa kayucht'anipta, hermano alcalde Constancio Gutiérrez, jupawa, en mi condición de secretario municipal general y de planificación, naruwa khithaniwayitu, representantaki, purt'aniptwa aka hermano Gumercindo Apaza, quien es secretario municipal administrativo financiero, hermanos que nos acompañan también, taqpachani jilanaka, kullakanaka, aski urukipan. Nayraqatan autoridades, jallallt'ataptawa, kunjamatixa yuriyupatxa seguramente aka comunidadaxa, 67 mararu purpacha. Yuriyupa ukhat. Pero jichha jumanaka amt'asiptaxa phisqa mara, nikar purt'anip, ¿no? Phisqa mara, comunidad originaria aymara, Walata Chico, kunja kusiskañas, ¿no? Kunjamtix sutixa sixa, ¿no? Aymara, aymara parlt'asiñasay, aymar wawastanxay, yapumpi uywamp jakasiri. Ukatan, ukiskasina, mä ch'arunta katuqt'apxama, de nuestro alcalde, hermano Constancio Gutiérrez, jumanakat janiwa armasipkämati, nar ukatwa khithaniwayarakita con decisiones, hermanos autoridades, waliki jichhüru, phisqa mar amt'apta. Walata Chico. Hermanos y hermanas, con todo respeto, hermano asambleísta, quien representa como una máxima autoridad en el Estado Plurinacional de Bolivia. Reciba un saludo, hermanos honorables del gobierno municipal, quienes están presentes en este aniversario de Walata Chico, hermanos autoridades del sindicato agrario, hermanos y hermanas, quienes estamos presentes acá, los hermanos Ponchos Rojos de Walata Chico, las hermanas Polleras Rojos, hermanos comunarios, primeramente reciban un saludo cordial del Ministerio de Educación, del hermano profesor Adrián Quelca Tarqui, ministro de Educación. De la misma, reciban un saludo cordial de parte de mi autoridad, quien voy desempeñando mis funciones en el Ministerio de Educación como director nacional del Sistema Plurinacional de Certificación de Competencias. Hermanos y hermanas, hoy es un día tan especial que Walata Chico se viste de gallardía, de gala, cumpliendo un año más de vida en su aniversario. Un jallalla, hermanos. Persona siempre tiene su vocación, su afín, su habilidad, su destreza. A través de esta destreza, el Estado, a través del Ministerio de Educación, reconoce con un certificado de competencia que este certificado es un título, no es un certificado que no tenga valor. Este certificado acredita que una persona puede desempeñar en diferentes instituciones, tanto como en privadas como en públicos. Muchos de ustedes, hermanos y hermanas, algunos son albañiles, pero en su cédula de identidad, ¿acaso dice albañil? No dice, dice agricultor. Pero a través de ese certificado de competencia, en su cédula de identidad ya puede mencionar albañil civil constructor. Así, de esa manera. No limita. También algunos profesores y otros profesionales pueden percibir este certificado de competencia por razones que el Estado avala para su desempeño de trabajo. Este título acredita quién eres usted, cuál es tu vocación o qué sabes realizar usted. Muchas veces nosotros vamos a un negocio, no sabemos con qué defendernos, pero sin embargo, este certificado de competencia tiene su serie, está codificado, ingresa a este número, ya está asegurado por el Estado. Y es por esa razón, Walata Chico está recibiendo 160 certificados de competencia. Y qué bonita habilidad. Walata se caracteriza de acuerdo a su vocación, a su potencialidad productiva. Este certificado está avalado a través de la Ley 77 de la Constitución Política del Estado y de la misma está avalado por la Ley 070 Avelino Siñani, Elizardo Pérez. Acá está una educación productiva sociocomunitaria. Tiene un enfoque productivo. El Ministerio de Educación, a través de mi autoridad, va trabajando con las 36 naciones, pueblos indígenas originarias. ¿No quiere una fotito, señor? Una fotito. Así, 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 así. Sonriendo. Walter Mamani Lazo, quien hace el señor licenciado la entrega del certificado como gestor en derecho. Un fuerte voto de aplauso, por favor. Certificado de competencias como construcción civil, constructor civil albañil. Muchas gracias. Querido autoridad, reciba. Señor alcalde, ¿no? Muchas gracias. Ya tienes tu... Tengo certificación, reciba por usted un recuerdo, hermana. Gracias. Se va a hacer con cariño, hermana. Hermanos de Walata Chico, buenos días. Aka uruna wali jach'a uruwa jiwasataki, ¿no? Ya que maychurjamas, phisqa mar paskasina, aka Walata Chico refundasiwayi, ¿no? Yas wali jayaniwa, ¿no? Taqinis yatiptanwa que más de 70 años, ukhanakatapachaw. Pero legalmente sarxaruwaytanwa, desde hace 5 años hemos refundado, hermanos de Walata Chico, tanto asambleístas, hermanos, naya akana mä jach'a honor rantiwayä, ¿no? Aka Walata Chicor, ¿no? Como asambleísta también de Walata Chico, ¿no? Un honor, rendirle honor a mi querido pueblo de Walata Chico. Hermanos de Walata Chico, jallalla Walata Chico. Un saludo especial en este día de la conmemoración de la refundación de su quinto aniversario. Para mí es un grato honor estar aquí. Tengo una nostalgia enorme porque he estudiado en esta escuelita. Este es el lugar donde he dado mis primeros pasos, segundos pasos en Warisata y luego en la ciudad de La Paz. Tengo el honor de tener madre y padre de Walata, sangre walateña. Por eso estoy muy feliz. Soy feliz también al ver a jóvenes en esta oportunidad que tienen proyectos grandes. Quiero felicitarles de verdad con sus proyectos de grado, que tienen esa mentalidad positiva de poder triunfar en la vida y de poder avanzar. Eso es realmente la educación. Alguien decía que tenemos dones y talentos. Todos tenemos dones y talentos. Todos podemos llegar a una meta que si nosotros nos trazamos, porque tenemos esa sabiduría ancestral de nuestros pasados. Lo tenemos, esa sangre de voluntad, voluntarias que podemos seguir adelante. Quiero felicitar a cada uno de ustedes en este día, en este quinto aniversario de la refundación de nuestra querida comunidad agraria aymara Walata Chico. A cada uno de ustedes, porque es nuestro aniversario, es nuestro cumpleaños. Quiero pedirle esta oportunidad a las autoridades pertinentes que están acá, con todo respeto. Queremos nosotros como comunidad pedirles esas peticiones que en esta oportunidad se les ha presentado, en la parte lo que es la educación, lo más importante, las infraestructuras que requerimos, como es lo más fundamental el agua. Está en la Constitución, lo sabemos muy bien, que es vital. Y nosotros queremos, señores autoridades presentes acá, que nos puedan colaborar, que podamos tener agua potable, porque somos seres humanos. Y acá, de todo corazón, a nombre de mis hermanos comunales de la comunidad Walata Chico, los pedimos, especialmente nuestro hermano Angelino Limachi, que es de la comunidad de Walata Grande, que es de la provincia de Omasuyos, representante fiel, originario campesino, de seguro que nos va a ayudar. Y a todos los componentes que están, las autoridades, queremos pedirles que nos pueda ayudar a este centro, a este lugar, a poder fortalecernos en la infraestructura, en todos los proyectos que nosotros requerimos, porque es una necesidad imperiosa. Y es así solamente vamos a poder progresar y vamos a poder tener, decir, tenemos estas autoridades, orgullosos de ellos. Queremos esto que nos ayude en este tiempo. Les queremos agradecer la visita a cada uno de ustedes y también a ustedes felicidades en este aniversario. Muchas gracias. Posteriormente hacemos la invitación al licenciado magíster Edwin Miranda Quenta. Rogamos, por favor, pasar a este lugar. También tenemos el pequeño presente que hace la entrega de los fabricantes de instrumentos de vientos. Desde la Alcaldía Municipal de Achacachi puedan pasar acá, por favor, toda la comisión. Rogamos, por favor. Un fuerte voto de aplauso, por favor, a los hermanos que han venido en representación del alcalde municipal de Achacachi, quienes en este momento hacen la entrega a los hermanos los instrumentos de viento, como sea la zampoña. Por favor, a cada uno de ustedes no retirarse. Las autoridades de la comunidad, las autoridades agrarias han preparado un rancho especial para cada uno de ustedes. Bueno, de este especial motivo hemos podido conmemorar el quinto aniversario de nuestra comunidad, para lo cual muchísimas gracias a cada uno de ustedes por la participación y a nombre de todas las autoridades agrarias pedimos no se retiren porque vamos a compartir este día. No solamente es un acto especial, sino un día muy especial para todos los que somos comunarios de este pueblo. Espíritu Santo. Amén. Dios pagarapxsmaw q'ullan, Dios Awki. Jumaw alaxpach akapach lurawayta. Kunjämatix aka uraqina nanakan jakiñanakjaki, uka amuyunakas jumat jutaraki. Bendicionapan jichhüru uru qamäwixa, mä viernes uru. Gracias, Padre Santo. Qawqha jilanakatixa aka lugaran tantasitapki, jupanakar bendisim. Autoridades, jilïr autoridadanaka, ukhamarak sullka autoridadanakaru, mamanakarus taqiniru, ukhamaraki comunidad Walata Gran, o sea, Walata Chico uksankirinakaru, jumaw bendist'anïta, yanapt'arakïta, juk'ampi nayraqataru sarantapxañanakapataki. Gracias, Padre Santo. Bendisim aka meriendanakaru, aka pan de cada día. Tatay, bendicionamampiw nanakax jakapta sapa tiempona. Bendicionamaw nanakatakixa waranqapuni. Gracias, Señor. Yapunakajaru, trabajonakajaruwa bendicinipxista. Jesucristo wawaman sutipxaru, khitis jumamp chikapuniski, wiñayan wiñayapansa, ukhamapan. Dios Awkina, Dios Yuqana y Dios Espíritu Santo. Amén. Muy provecho, queridos autoridades. Taqpacha jilanak kullakanaka, aski kusisiñapan. Dios pagara. Ukhamawa jichhüru purt'aniwaytan aksa Walata Chico. Ñasa jisk'a Walata tuqiru, jupanakawa amt'asipxi aka phisqa mara yuriwipa. Refundación jupanakaxa, kunatima khaya 2018 jichhürjama katuqt'awapxi personería jurídica khaysa gobierno departamental de La Paz tuqita. Sankarakiwa jilata niyasa purt'aniwaytanwa Hilari, jilata Rubén Hilari, jay ukan markaparuwa purt'aniwaytan. Jay ukhamasti, uñjt'apxam uksa tuqinxa walipuniwa sumap thapinak utjaraki, yas maqt'asiwayañäni jupanakamp chika. Ukhamaxa, jumanakampiw mask'itampxaru, kutt'asinkañäni kunaymani aksa tuqinxa wakichäwinak utjaraki, jay ukanaksa uñacht'ayañataki. Jumanakaru, mayni jilanakama, Rolando de la Cruz, aksa Walata Chico tuqitpacha. Felicidades a los hermanos de Walata Chico, Jisk'a Walata, en su aniversario. Acá estamos con los hermanos Wayrurus. Ahí está, Moseñada Wayrurus. Felicidades, hermanos de Walata Chico. Jay ukhamawa, Unión Wayrurus, jupanakaw tantapxi khaysa Muru Mamani tuqitpacha. Aymaranakaxa phusawinisktanwa, aymaranakaxa k'uchirt'awinisktanwa. Unión Wayrurus, Mocellada, provincia Omasuyos. Ahí están mis hermanos de Unión Wayrurus, de Muru Mamani, de la provincia Omasuyos. Bueno, jilatampi aruskipt'awañäni, ñasa aksa Walata Chico tuqiru purt'antan, jumanakaru jallallt'añ munapxsma khitinakas uñt'asipkta, aka wakichäwisa ñasa jiwasaxa sartasxañäni. Jayku wakichäwimpiwa SEO TV tuqitpach mist'askaraktan. Jilata, sutimasti arunt'asiñäni. Aski jayp'ukipanay. Walikiwa, hermanos periodistas. Askipini purt'anawayapta aka comunidad Walata Chicoru. Nayan sutixasti satawa Dionisio Mamani Castro. Jilata Dionisio, anchhita uñkat'asktan aksa tuqin utjiwa mä monumento sisnaxaya. Ukan sikunak mayni jilatax uksa tuqin lurt'aski. Jumanaka kunatsa uk uskt'awapta aksa tuqiru, jilata Dionisio? Sí, walikiwa, hermano periodista, que uka siku lurt'askiri monumento uskt'awayapta, que nanakana nayra achachilaxanakapni lurapxtayna, ¿no? Zampoñada, pinkillada, ukhamaraki moseñada, ¿no? Entonces, jay ukhamakipani nanakaxa, ukhamarakiwa papituxanakas luratayna, nanaka jichha tiempo ña apnaqasipkarakta, ukat uka motivo, uka monumento aka plazar uskt'awañatakixa, hermano periodista. Yasa ukhamawa, khaysa jiwasaxa, khaysa Warina tuqit tant'awaytan, Quta Quta Baja tuqita, uksa tuqina sapxiripï, Walatat alt'asiñän pinkillu, quyqu sasas, jan uka zampoñanak saksat wali uñt'ataraki, Walata Grande, Walata Chico, jumanakaw ñasa lurt'apta zampoña. Jilata Dionisio, jumanakaxa lurt'aptaxa anchhitax ñas jupax sikun wawint'at, ukhamay warkunt'at, kawkhatsa uka suqusunakati, kunjam sutinisa uka tuqita explikt'asta, jilata Dionisio. Ukaxa aka zampoña lurt'añatakix satawa chhalla. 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 Entonces, uka material utjarakiwa khaysa Santa Cruz, ukhamarakiwa Sunku markana, ukhamarakiwa khaysa Tarija markana, ukhama uksaka jaypachanakana, jan kawkhantixa, janir muntix chiqiyataki, ukhanaka material utji, ukatpach apaniptxa, ¿no? Entonces, ukhamaraki kha Alto Beni markansa utjaraki. Ukataw apanipta nanakpacha, ukhamarakiwa nanaka puriyanipta, wañichapta, wali suma, ukat hasta siruchumpi siruchikt'apta, muqut muqutta, ukat medidanakaru lurt'xapta, jichhax ñamasa afinación utji, ¿no? Diapasón sata ukaruwa suma afint'xapta instrumento zampoñanaka, ukhamatak conjuntonakas tukant'apxaraki, ukhamarakiwa qhatunakarus apapta aljiri, siempre kawkhantix, anualmente utji ferianaka ukham como Casani, Viacha, yaqhux hasta Cochabamba ukarus apapxarakta ukhama, ¿no? Entonces, ukampi nanaka jakapxarakta akanxa, ¿no? Mayoritariamente, entonces, tiemponirakiw, ¿no? Janiwa, más que todo, kunapachatix escuelaxa yatichäwi qallantki, ukhata aka instrumentonakax aljasipxarakta, hermano. Yasa aymaranakax jilanakay ukham yatiyañanakinïsktan, yatxatañanakani. Jichhakaxa nayra achachilanakan, achachilanakapay lurpachäncha, ukat jumanakaruya ukxa churayxaptam. Jichha jumanakan wawanakamax yaqhipanakax luraskarakiti, jilata Dionisio? Sí, jichhax lurasipki mä qawqhan mä wajaqapxi wawanakat, ¿no? Nanakat juk'amp wawanakax, juynanakax. Yaqhat trabajonakaru dedicasxapxaraki, ¿no? Porque janiw nanakax tiempo waljanipxayät, ukat ukhamaxarakit mä trabajapta, pero sí, nanaka sum trabajasipta ñasa. Jilata Dionisio, yaqhipanaka uñt'askpachistu, ukat jichhax Kawkhat salt'asirtaspan, ukax churawasmasa, kawkhitan sikxat'apxiristam, jakhu numeronakamp churaspa, kunatima, aka jumanakan lurt'atächi aka Walata Chico uksanktan jilanaka, Walata Grande, uksans lurt'apxaraki, uksat wali jilanakan ñamas uksa tuqin trawjt'apxaraki. Uka jilatanakaru sawayasma kawkhat sumaru jikxat'apxiristam jilata. Sí, hermanos, que khitirinakatix alt'asiñ munki sumpuñara, nayan inkharusasktasa sutixasti Dionisio Mamani Castro. Aka Walata Chico comunidad aka placita purt'anispa sikt'aspan, ukt'ankakinan utaxana, entonces. Nayan fácil katjaña uka sutixat, ¿no? Entonces, ukhamarakiwa, número de celular nan utjarakiwa 715 97 805. Entonces, pero más que todo, pueblo Walata Chico aka plaza purt'anipan, sutix sikt'asipan, ya, entonces cualquier momento wa indikt'anipan, hermanos. Fácil katuñaki ukhana. Waliki jilata Dionisio, ukhamax yatiptawa, ist'awapxaraktawa, jutant'apxam aksa Walata Chico, jisk'a Walata sas uñt'ataraki, ñasa Sorata, uksa k'añaskitunakat jutawapxasmaxa, ukat saraqt'apxät, jist'asipxätay, kawkhankis jilata Dionisio Mamani utapaxa, ñasa jupawa wali suma katuqt'apxarakita. Jallallakïpanay jilata Dionisio, nayraqataru saranskaki. Waliki jilata purt'anawayapta akaru, aka comunidad Walata Chicoxa mä marampi phuqkipana. Entonces, ukhamarakiwa nanakax jichhürux amt'awayaptxa como quinto, o sea que refundación lurt'aptxa como quinto año jichhaxa aniversario amt'asipkta, ¿no? Entonces, ukhamäkipana jumanakas purt'anawayapta, ukat wali yuspagarawapxsma, jallallawapxsma, hermanos periodistas, y janiyakax jichhakïkpantixa, siemprepini purt'anawayapxät, nanakax janirak armapkät, sapa marak amt'apta, ukham sasinawa jumanakar wali yuspagarawapxsma, jutatanakamat purt'aninakamat, hermanos periodistas. Muchas gracias. Jallalla, jallalla, jilata Dionis, jay ukhamawa, a ver. Jay uka jilata Dionis. Ya, muchas gracias, jupañasa regalt'awa esto, a ver, chaq, capaz si quiere que jan tukañ puedes nada, a ver, yant'ayancha. Mä saskarkiw, jilata Dionis, yatiqañaniwa. Mayni jilatampiñas aruskipt'añan, jupaxa secretario de Hacienda, ñas qullqikaman sapxaya, ñas wali qullqiqipt'ataw jilatax. Kunamakisa, aski urukïpanay jichhürux jumanakana Walata Chico jayukana urupachixay jilata. Sutima kunasti tasa, arunt'asiñani. Gracias, querido hermano periodista de SEO TV Aymara, ¿no? Sí. Nan sutixa Elías Hilari Mamani. Soy secretario de Hacienda de la comunidad Walata Chico, ¿no? Wali qullqiqipt'atätay jilata Hilari. Ay, ukhama, ukhama utjañapawa jiwasanxa, uka q'ipnaqirixa sumäxañapawa, uka q'ipnaqirixa wankuru utjañapaxa. Ñasa jiwaskamaxa akan yäqasiña utji markasanxa. Kunapachatix jumax qullq katstaxa, ukax wali sumarak apnaqañarak. ¿Janich ukhama jilata? Ukhama, ukhampunïñapaw taqi estancianak kuna multa athapitanakas utji, ukanak nayaxa apanaqta. Walik, jichhax jilata jichhüruwa certificadonak katuqt'aswapxi, aka certificado de competencias. Aksa tuqin utjchixa yapuchirinaka, uywa uywirinaka, manq'a phayrinaka, ukax askikiskiti jilata, kunjamak suma amuyrakta. Ukax wali suma aski jiwasanakatakixar. Kunjamatixa uka certificado entregan, wali askiw, porque nanakax jisk'atpachxa yatipxi yapuchañxa, jisk'atpach uywasiñ yatipxi. Ukax wali askipï, nanakax uñt'ap laqax, ch'iyar laqax kunarus satasiñaspa, ¿no? Ch'alla laqarux kuna ch'uqi satañaraki, ¿no? Ukat jichhaxa qallparuxa kun apillaxa mantxañaparakichak. Wali suma amuyapta. Jichha apillaxa ukharuxa alwirix jan laq'untañapataki. Ay, ukham nayrat achilaxan achilapanakax sarayapxirixa jila. Jichhaxa certificadonak katuqt'asipxi, ukax wali askikiskiw jilat. Jichhaxa aksa aniversario, kunjamak sumanakaxa irnaqt'asipkta, ninkharas wali sum manq't'astaraki, qhati ch'uqinaka wali sumanaka utjatan jilat. Kunjam sumanakax jichhaxa kunkanchanaqt'asipkta aksa tuqin. Nanakaxa uka partit kunka ch'uqisaxa wali sumi. Ch'uqisanakax ña nanakax wali sumapuni. Juta, munkaña akan wali musq'as musq'a, ukham. Mä pä uwijs uywasiptxa akan nanakanxa ovejaxa musq'arakis. Jani khaysa vacunatanakjamäkchitix. Vacunatanakax yaqhakipunixaraki ukat. Jan vacunatanaki ukax wali musq'ita, ch'arkisit lurt'asiñax. Ovejaychi ch'arkt'asïtaxa ukarux wali sumamantix. Como jilat suma aksa tuqinakan sampuñ lurt'apxatana, Akitan, regalt'awapxit. Chaka ponchito suman wali original arak tiyay lurt'arakpachax, ¿janicha ukhamak? Nayra mamitax, mamitax aksaway. A ver, ukhamax walja marani. Jani walja jaya marani akax, mamitax aksaway, ukat. Jichhüruka kunatix nanakan phisqa mari, aka refundación, es que ukat jichhürux phisqa mar phuqhapta, ukat ak uskt'asniwayta. Porque nan markaxanaka waranqa, waranqa maranichixay, ¿no ve? Ukat. Nanakax heredero-panakapta, ukat. Ukatpi aka ponchomp uskt'asniwayta. Wali suma jiwaki, ukat jumaru, a ver, uka jilatamp aruskipt'añan chhasas, ukat originalay, ukax janicha jilata. Walini, ukax precio chaninikitix, ukax taykankchixa, ukat aljasmax, ukax jani walikspat, khaya alayats phiñasirakispa, jilata. Janiw jila, jila aljañas wakiskaspati akax. Akax qurjama imasiwayax. Wawaman, wawapan saraskakini. Oh, saraskañapakiw, saraskañapakiw, porque aqnax wali sum imt'asiwayax, porque jachiristu, jantix liwt'araqapxitaspa, uka jachiristu, akanatax qurjama jila. Ay, como jilata, kunamsan ukaxa arxat'awayat jilata. Walikpun jilanak jumanakax jutapta, akara uñjt'ir kunjamaxas markaxanakax, khasuma markaw, khamas thaqharakiwa, ukat turismo munxapta jila, turismo. Umaw faltapxarakitu, ukat umrap munxapxarakta, ukat. Aka markax mäk'it lliphipxañapa jila, niw nayraxa q'al qamirinaka q'al amuyum apnaqayastux, ukat chix. Ukanakaxa allintxañaw, jupanakan amuyupax, ukat jiwasan amuyasampiw nayrar mistxañila. Walik, walik, jay ukhamaw, uka jilataxa wali ixt'awaraksta, akhama utjstu, akhama isinaka, awichanakan lurt'ata, mamanakasan lurt'ata, ukax imañawa, ya, jiwasanakaw yäqasiñasa, jiwasanakax amuyunisktanwa, jiwasanakaxa yatsaskani, jisk'atpach yattan yapuchañsa, jisk'atpach yattan uywañsa, ukanakaxa nayraqataru sarantaskañakiw, jiwasaxa q'arat janiw kunas faltsktuti. Jiwasanxa taqin utji, jiwasa akaw markasa, laxranisktanwa k'uchirt'awinaksa utji, jiwasan achachilanakasan, awichanakasan lurt'anakapas utji. Jay ukhama aruskipt'aytan, aksa Walata Chico, jisk'a Walata tuqitpacha jumanakaru mayni jilampi aruskipt'aytan. Mayni kullakampi aruskipt'arakiñäni, jupañamasa Carmela Mamani de Mamani, ñas Mamaniya kullakaxa, aksa Walata Chico. Kunjamakisa kullaka, wali k'uchi jichhüru jumanakana urumachaxay kullaka. Jisa, nayax arunt'awayaraktwa aka walateñanakar, walateñanakar, wali suma jichhürux pasawayi, janiw chhthay-chhthaykarakitti, wali suma uru taqinirakiw sum qamasiwayapxi, nayaxa chapiniraki nayaxa akuñjawayta. Hermano, walik jumanakas jutawaptaxa, nanakaru amt'asipniptax, hermanonaka. Naya ukakrak sariristani, nayax más palabranikarakta, hermano. Naxa wali kusisita uñjat'asirakta, jikisirakta, hermano. Walik, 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 kullaka ñasa, walik k'uchikiwa, ukat mask'itampatux ch'aqar kupiru ñasa, juventud, wayrurus ukanakampis tuqt'asiwayañäni. Jikisiñkam. Aksa tuqina jikxatastan ñasa plaza principal aka Walata Chico tuqina, uñjapxamcha uksa tuqina mä ch'a monumento, nayra achachilanakasan, achachilanakapan, achachilapay ukaxa, uka jiwasana wilasa, wilamasi, jay ukhama monumento lurt'apxaraki, ñasa ukas wali askirakiwa. Mayni jilatanakampiñas, wali uñt'ataw jupa jilatanakaxa, doctor Javier Lazo, kunjamakisa doctor, jupaxa khaysa gobernación tuqin irnaqt'äna, ñasa personalidad jurídica ukanak lurt'awarakina, kunjamakisa jilata, doctor, walikikstanti, jichhüru jach'a k'uchisiñuruchixaya, doctor. Ukhamawa jichhürux jikxatastan aka comunidad Walata Chiconwa, wali k'uchistan aka hermanonakampi, aka phisqa aniversario, aka Walata Chiconwa. Refundación, uka personalidad jurídica lurt'awapta, ukatay amt'atax jilata. Ukhamawa, ukhama amt'asiwayapta, aka personalidad jurídica apsuwayapxta, número 640-2018, ukharu, nayaw yanapt'awayta, naya personalidad jurídica, naya irnaqawaytxa. Ñasa jutant'awaytanwa, kunapachati uksa tuqinxa khaysa comunidad Cota Cota Baja tuqitaks lurt'ayatanwa, personalidad jurídica, janicha uka mayni jilata Pascual Callisaya, ukampis irnaqt'arakstaxay, amuyawaytwa, waliki jilata, jumax kunjamchaxa, askikiti uka personalidad jurídica, sapa markati uka, ukaniñapa, uka tuqitinas ixt'awarakstasma, doctor. Ukhamawa, uka personalidad jurídica wali askiwa, taqi comunidadnakanawa, central, subcentralanakaw, mä akax resolución administrativa departamental churstuxa, siwa, ¿no? Otorgación a un otorgamiento de capacidad jurídica, siwa, a una entidad sin fines de lucro. Kun sañs munsa akaxa. Akaxa mä suti, mä carnetjamaw jiwasanxa, taqiwjar sarañataki, mä puerta jist'artani, yaqha mä puerta jist'artani. Ukatakix wali, wali wakisixa, ukata nayasiristux taqi comunidad central, subcentralnakaruxa, apsupxanakampixa, kawkhas sarakinaniwa, wali ayurst'anaka personalidad jurídicaxa. Proyectonaksa ukampi jikxataraksnax. Ukax proyecto, jach'a proyectonaka, jisk'a proyectonakax, sarananix kawkharusa uka personalidad sutimjama. Ancha jumax sutinita, carnetinita, janitix sutinikasmaxanka, janixay sartchismatix. Ukat ay ukhamaw jiwasax sartañasaxa, uka personalidad jurídicax wali aski jiwasanakatakixa. Jichhüru jumar yäqapxaraktam jilata doctor, kutatim juma yanapt'arakñasa markasaxa, amtachkaraki ukas askiskaraki doctor. Ukhamaw, ¿no? Akan nayax, aka wawat, aka Walat Chik wawatwa, jisk'at nayax akaway, akan jakasiwayta. Ukat niya jach'arux sarawayxarakta ukan, Khuri markan naya estudiawayrakta ukana, ukan mä k'it ayurt'awayrakta akan jilaxanakaruxa. Chaqa aymaranakax utjaskatana doctores, médicos, ukanakax jiwaskam tumthapisxañaspay jilata. Ukhamaw akanxa uñjawayta jichhüruxa akham uka turistas, aka turismo sataw uka, médicos ancestrales, aka hierberos, ukhamanakax wali waljani, ukanakax apsusiñapawa, personalidad jurídica ukampixa jach'aw kutawayapxanixa. Waliki, doctor, jan ukax kuna qhip qhip arunakamcha akchurax ña sumanakan urumächixay, jilata. Ukhamawa nayax arumt'awaytwa taqi comunidades de Walata Chico, taqinurpuni, ¿no? Jichhürux nanakan uruxanakawa. Nayax siristu, ¿no? Aka autoridadnakar jutjaski akanxa, jutjaski alcaldes, subalcaldes, aka asambleas departamentales, jilatanakarux, akarux uñjat'apxama, y ayurt'apxita, aka proyectonaka, jichhürunakax wal necesitapxanak akan, janiw umanipkti, ¿no? Mä sapa utarux uk munapxta agua potable, yaqha proyectonakax jutjañapaw akanxa, aka gobiernoxa ayurt'apxitpan, aka gobiernos nacional, departamental. Jallalla, jallalla, doctor, ukhamax jichhüru wali ch'iqar kupiruya thuqt'aswarakimsa. Ukham siristu, jallalla Walata Chico, jallalla provincia Omasuyos, jallalla aka Bolivia markasan jakasktan taqinakar, jallalla. Ukhamawa, doctor Lasso, ukampi aruskipt'aytan, jupañasa markapar yanapt'awayiwa, markaparu irpt'awayiwa, jichhüruxa wali suma katuqt'aparaki. Chhamayni jilatampi ñasa, wali uñt'atay jupaxa, jilata Rubén Hilari, wali munatañamasa aymaranakan chha jupaxa, jiwasa aymaranakat arxatiri, jiwasa aymarat qham parlt'asiri, aymarat jupaxa qillqt'asisa, castellano yati suma, inglés kun yat todavía uka jilat. Kunamakisa jilata Rubén, ñasa markamaru, jichhüru katjantapxsmawa, jumaxa Walata Chico uksa tuqitätanaw, uksa tuqitätataw, wali uñt'atay aksa Walata. Kunamakisa jilata Rubén, aski urukïpanay. Jilata Rolando, ukhamaraki khitinakatixa uñt'asinipkis, ¿no? Canal COTV, canal satelital, canal de las provincias, ukham uñt'ataw jilanak kullakanak. Khitinakatixa uka canalans uñt'anipta, akaw aylluxaxa, akanwa, aka qalanaka, aka ch'illiwanaka, aka jalsu umanaka, akan ñuñu katutaptwa. Kunjamtixa jilata Javier jiskixa jup, ¿no? Akan ñuñuxa, aka ayllun manq'asiriptwa. Aka ayllun samanap samantiriptwa jilanak kullakanaka, ¿no? Jumanaka uka pachparakikïpachawa. Chiqpachansa aymaranakaxa akham markanakatwa, khaysa jach'a markanakar, Chuqiyap jach'a markanakaru, El Alto jach'a markaru, Argentina, Brasil, akhamat saraptan. Pero akax musillusa, akan taqi phuqhatas utjaskistustuwa, ¿no? Yatichirinakas utjaskistu, jilirinaka yatichasipki, sullkawirinakaru, phusirinakas utjaski, qullirinakas utjaski, qura uñt'irinakas utjaski, aka markasaxa, kunakis anchita faltstuxa, qullqipachanktanwa. Taqikanas uka axtañ qullqi sañjamawa yaqhipachanakaxa. Qullqiki munxtan. Qullqiki munata, ukat qullqi layku yasta, kawkikamas purirxamätan ukat sarxaptana. Pero akantix qullqi utjaysnaxa, ukañapaw ichat uksarux jilata Rolando. Aka markasan kunjams qullqi utjaysna. Uksaskana jilata Javier, turismo, personalidad jurídica, uk muntan, ukax mä certificado de nacimiento, mä carnetïkaspas ukhamawa. Kawkins, a ver, khitiptas jumanakax, nanaka Walata Chicotapta. Ah, ya, ya, a ver, kuna documentonakas utjapta. Janixay jichha utjapchitutixa, ¿no? Ukat uka personalidadampixa, kawkirus mantsna, jaya markanakarus apaysna. Uka amtax akat qhiparu, jilata Rolando. Amtaskätaxay, akat 20 marat, 20 maratxa, akanxa, uraqinakaxa, khuri Chukiyaw markanxam chaninïniwa. Amtasïtax, amtasipxät jilanak, aka uraqinakaxa, khuri markan qawqha chaninïkitixa, ¿no ve? Anchitax 30.000 dólares, 50.000 dólares, qullqiw cuesti mä uraqix. Akanxa, akat 20, 20, 30 maranakatxa, ukhaniw chanipaxa. Ukat kun suyasipktan jilanak kullakanak, jiwaspachpawa, markas layku, aka comunidadas layku irnaqañasa. Taqi phuqhataw utjasktu, akan uñart'awayapxätawa, jiskt'awayapxaraktawa jilanakarus, kullakanakarus, jupanaka uka pachpa, ¿no? Aka jichhür amtaskasina, ¿no? Mä maramp amtaskasina, mä refundación, ukham aka walat'anxa wakt'ayasiwayi, ukat jichhürux amt'ataski, asambleístas jupanakas purt'anipxi, jallalla, alcaldía, gobierno autónomo municipal, Achacachi, ukhats purt'anipxi, ukhamarak Ministerio de Educación, uksats purt'anipxarakiki, khaysa certificación de competencias. Jay uka certificado de competencia, jilatanaka, kullakanaka katuqt'awayi, ¿no? Jupanakaxa mä títulos katuqt'aspa, uksa tuqit aruskipt'añäni, ninkhara saskayätaxa, aymaranakaxa, taqi kun yattan. Inas jiwasaru jisk'achapstan nayratpacha, niw jumanakax ukhamakiptawa, jumanakax uka uraq jat'iñatakiw sas, ukas yatiñaraki janich jilata, ukan jumanakax churaptawa. Kuns uka tuqita amuyt'awayasma jilatanakaru. Kuns jichhürkamaxa jiwasar amuyuruxa khakhantawayapxistuxa, aka yapu luraña, uywa uywañaxa, Uk campesinonaka lurañapa, sawa. Mä tiyu jiskt'it uka apthapipktxa, ukhaw jiskt'it kamsasa situxa, Rubén, jilata Rubén, chast, titulumpikit wak awatxañäni, qaru awatxañäni, siyas. Ukat kunas jaysax. Ukat amuykipanxa, say tío, satay, ¿no ve? Santa Cruzanxa, titulumpiw wallpsk awnayapxi, ¿no? Titulumpiw, kunas sutinisa uka suyanaks achuyapxi. Titulumpiw wakanaks uywapxi. Jiwasa kunatsan titulump sartasiñäni, tituluniñasarakiya. Ukax kamsañs muni. Jiwasaxa, jilata Rolando, ¿no? Khitinakati ist'apkixxa. Sapa maynipuni aka tiyanakax inas akhama, inas jan yatiyañjama, inas qunurt'asisik. Suntix jisksnaxa, jiwasat, nayat, jumat, juk'amp yatiñanïsipkiwa. Phayañat sipana, sawuñat sipana. Quranaktixa akar apsuwaña apachitanxa, jupanakax janq'u layunaka, maransilanaka, wila layu, taqi ukanak uñt'asipki, kunatakis qulla. Jiwasa armasxaktanaya. ¿No ve? Kunas qulla ajay jalaqatataki. No, kunas qulla thaysutataki, ch'uxu usutaki. Ukanakaru aka Ministerio de Educación, Sistema Plurinacional, ukax luqtirïtayna. Inaki. Jichhüru yant'awayaptwa, no, 80 jila kullakanakaw katuqt'asiwayapxi. Inas yaqhipanaka, akast kunatakirak sapxarakchi. Pero amt'asipxani mä uruxa, akast kunats churapachïstu. Oh, ukat kunasatix mayni amuyt'anixa, akax yatitaxat churawayitu, sawuñ yatitaxata. Yapu lurañ yatitaxat. Ukat yaqha amuyañasaraki jilata Rolando, kunawsatix jaqix uñstaniwayki aka uraqinxa, ukhatpachxa manq'pun nayraqat thaqhi. Kamsañs muni. Yapuchañay nayraqat thaqhixa. Inas pallischina achunaka, ukat uka achunaka kunjamats achu. Ukpuni, ukat kamisarakist campesino, sas sutichaskañänisti. Aka jilasanakaw manq'aystu, jilanak kullakanak yatipxama. Aka walat'at apanipx ch'uqi, tunta, kaya, apilla. Kha La Paz markaru. No, ukat jiwasa qullqinisax yast jisk'achaktanaya, jani jilanak kullakanaka. Kunakitix chanipaxa, ukamp alaqasiñ yatiñasaw jiwasax jichhat uksarux. Yäqasiñasaw, yäqasiñasaw jiwaskam. Yäqasiñasaw jilanak kullakanaka. No, khitinakati sawuñanak lurt'añ yatip uka sawutanakaxa, chaniñiñapaw. No, ukat ukanakaw ch'amachataski jilata Rolando, aka jilanakaxa k'uchiki, jichhüruxa katuqt'awayapxi, wali kusiskaña, uru aka jisk'a wallata, ¿no? Walata Chico, juqhu walata, sataraki akax juqhu pampana. Waliki, waliki, jilata Rubén. A ver, qhip qhip arunakama, ña sumaru jallallt'apxsmawa jilata doctor Javier Lazo, ukhamaraki wali yatxatata, jupaxa aymars qillqt'araki. Jichhax María Galindox sistamxaya, futurólogo sistamxaya, jichhax jumax luptaya akat nayraqataru. Saskayätan ninkhar aruskipt'askatan. 100 maras saraqaskani, 500 marasa, aymara laxraxa, aymara amuyuxa, jakaskakiniwa sasaw sayäta jilata Rubén. Jumanakaru wali jallallt'apxsma, wali aka ch'ikhi jaqinakaw utjaski, sapa markan utji. Inas jiwaskama nayrax uñisiyañ munapxstani. Jichhaxa, aymaranakaxa, quechuanakax qhumthapisiñasawa. Jiwasanakaxa mä thakhi apsutaw utji. Jumasa waliki, jumaru uñtasax jichhaxa, walja waynanakay saranta qhip sarkanipxäta. Aka doctor uñtasasa, waljaniraki markaparus ukham yanapt'apxarakini, porque maynix kunapachatim jay ukhankixa, yanapt'añaw markaru, ukax wali askiwa. No, ukat jumar jallallt'sma, jichhaxa 5 mar amt'asiptaxa, refundación, sistaxaya. Ukañas walatax walja, ña 700 maranakanakiri, jilanïkpacha todo eso ukax walatax. Jilata Rubén, mä amuyt'äwi, aka ñas jichhürux aniversario machanchita thuqunt'awayäta ch'iqar kupiri ñamas moseñat jumax. Nayra jisk'a lluqalläsañam uksanakan q'ara kayux jalnaqirista, ukanaks amtasirakït, ukat jichhax kunams nayra thuquntirïtaxay, ukanaks amtasiwaychïtaxay. Qhachwañanak utjän. Jilata Rubén, a ver, mä ixt'äwi, mä amuyt'äwi. Jilata Rolando, waynasna q'al sapa tawaqpan jich muytaysnaxa, ukat jichhaniw. Mamas uñtanirakstaspa, ukhamas khachachikuns lurask ukan, say, sarakstaspa jilata Rolando, ¿no? Ukata chiqpachansa ukhamawa kusiskaña, chiqpachan sapa markan amthapisipxañäni. Masurukiw COTV ukan aruskipataskan janq'umayata. Ukan jilanakax siwa, nanakaxa aka turismo comunitario uk sartayasiptu, siwa, ¿no? Ukat sapa markanpunwa sartaysnan aka turismo comunitario. uka personalidadanak apst'asisinsa, no, ukhamarak kunan lurañanaktix yatiptanxa, ukanaka jiwaspacha uñacht'ayasina, jichhürusa sampuñanak apasiwayapxi, khitinakatixa autoridad, jupan, akax, mira, aka sampuñ sikunaka akanakax, chiqpachansa, aka chhithap k'anthapitakixa, akax nayrapachaxa, mayni jilanakax sapakïnaw si, ukax kunats, kunsañ, jaqtastanaya, ukatay ira arka satax, ¿no? Ukas yatiñasaw jilanak kullakanaka, comunidad, ukax utjaskiwa. Ayllunakasan utjaskiwa. Inasa aka anqa amuy, q'ara amuyunakaxa, jani aliqak purinkarakitixa, jiwasar t'unjañataki purinixa. Uka t'unjatatwa jichhürunakan sartasiñasa, jilata Rolando. Ukaspaw iwxt'axa, sapa maynis amuykipasipkakiñäni. Jan ukasas kamsañaspasa, yanapt'asisipkakiñäni, sañäni, ¿no? Amuykipasipkakiñäni, yanapt'asisipkakiñäni, aruskipt'asipxañanakasakipunirakispaw, jilata Rolando. Walik, waliki, jilata Elías. Jay ukhamañas q'alanakax periodistanïchi, janicha. Jiwasax aymaristan, aymaranakan jiwasax periodistaparakïtanay. Jichhawa yatiqt'askaraktan, ñasa aymaranakaxa utjiya, taqi kuna utji jichhax. Periodistanakas uñstaniwa, jichhax aymaranakarux jiwasa arxatañasaraki. Jallalla, Walata Chico, jallalla, jallalla doctor Lazo, jallalla jilata Hilari, jumanaka jichhüru tuqt'asipxam, ch'iqaru kupiru. Janiw uñjapkätam, janiw ñas filmxapxamat uk. Thuqant'away walik q'al k'uchir. Empezamos con el licenciado Edwin Miranda Quenta. Hoy un gran día para Walata Chico. Se ha entregado certificados de competencia, licenciado. Muchísimas gracias. Primeramente, reciban un saludo del Ministerio de Educación a esta comunidad Walata Chico que más un año más de vida cumple de acuerdo a los usos y costumbres. Aclarar que hoy estoy presente con entrega de certificados de competencia. ¿En qué consiste? Que cada persona tiene sus ocupaciones, sus vocaciones, potencialidades personales. Entonces, el Ministerio de Educación, a través del Sistema Plurinacional de Certificación de Competencias, otorga certificados de competencia para poder que se identifique quién es esa persona, cuál es su habilidad, cuál es su potencialidad. Entonces, este certificado identifica su ocupación laboral que ha aprendido a lo largo de la vida. Es un conocimiento empírico que se demuestra desde la práctica, desde el contexto de la realidad, desde la experimentación. Este certificado de competencia puede incorporarse en su cédula de identidad. Un ejemplo, el albañil es muy apto para la construcción de edificios o construcciones, pero esa persona no tiene ningún documento que identifique. A través del certificado de competencias, él se identifica. En su cédula de identidad ya podría mencionarse albañil constructor civil. De esa manera, no tan solamente a los labradores, tenemos 172 ocupaciones. También se va otorgando a los profesionales, a los abogados, a los maestros, maestras y a diferentes profesionales que les puede servir como un título académico. Entonces, para las personas que perciben a la clase que no ha podido estudiar, a la gente oprimida, a la clase social que no ha tenido esa oportunidad de dar una carrera académica, este certificado de competencia otorga, valora el nivel de su conocimiento. De esa manera va trabajando el Ministerio de Educación. Ukham aruskipt'aytan jilata Rubén Hilario, ukan markapuruw purt'anta. Jikisiñkama.